Beberapa minggu lalu tuh aku sempat ngerasa capek banget, tenggorokan sakit, batu gak berhenti, tidur gak nyenyak. Aku pikir biasa aja, ntar juga sembuh sendiri. Malah makin nyiksa. Minum madu udah, teh hangat juga udah, tetap aja gak mempan. Sampai akhirnya aku coba Fluba Anaba, teman kantor yang nyaranin. Dan bener dong, baru 3 harian batuku mulai reda, tenggorokan gak perih lagi, badan rasanya enteng banget. Fluba Anaba herbal andalan aku buat meredakan batuk dan radang tenggorokan. Terbuat dari bahan alami tanpa bikin ngantuk, cocok buat ibu aktif kayak aku. Cari Fluba Anaba di marketplace favorit kamu ya.